Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita, ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan Meli. Adinan inlanad, ti address na. Kastoy man, ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo nga awan labas di ta istasyon ti radyo. Nakapagsurat ta kahit ko matapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Nasakit tinakam ko iti nasingad agayem ko. Gaputa ti mismo akaayan-ayat ko, inagaw na kanya. Limad gayam, amakisinsinara iti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan nga impatulod ni pagam Meli dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Meli, kaano ka di manin asumarungkar kan ka ni Jerry? Diyak mo zita, makumikum lang ni Jerry iti trabaho na. Iso adi na pa'y lamasango ti umay agpasyar iti balay. Kasta ka di? Apay adam na magam no kaano asumarungkar kanya. Ha? Ako nadamag ko laang, friend. Kinapudno na, di na pa yan masungbatan dagiti awag ko kankwana. No pa'y kasta, maawatak latta. Amo? Nasingput day a boyfriend mo. Kadagiti amin ang nagbalin akayan ayat mo. Nila ang Jerry, tinaimbag kada kami agagayam mo. Ngada kwartana. Ilibre na kami pa yan iti makmakan. Pudno day ta ko nam. Awan ti maibagakan kwa na. Iso asa anak bidot anang sumbat iti ayat na. Ha? Meli? Kat, kumusta ni Raul nga agdatdaton kan ka? Sinong batam ka din? Kinapudno na. Pinaay ko ni Raul. Anya? Adda nga minjak kayat nga ugali na. Iso a pinaay ko laangan. Kas ka ni Jerry a boyfriend mo, ti kayat ko. Ha? Uy, di mo ikan iti sabali aka ipapanan ti imbagakan ka, ha? Umapalaklakan ka. Tanagsingpat, kan nataar ti kaayan-ayat mo. Jerry, kunak no di kan agpakita kanya. Di mo pa yung sungbatan dagiti awag ko kan ka. Pasensya ka no italangan nagparangag ken ka. Amomot ang nagado ti trabaho. Jerry. Kailiw ka lang una yan. Sikalat na ti pampanunutek nga ore adaki ti trabaho. Sapay la kumangarod da saan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Saan to Apolos? Adaw mawawag kanyak. Mabit lang tasong bata ka. Apay nga umadayo pay laang amang sungbat iti cellphone na. Ni, nagadayon tinapanan na. Mabalin namot asong batan dito'y abay ko. Nigayam Meli ti kaduam itay, Jerry. Di kan gumurgura kanyak. Saan kami mutlang nga nagbayag iti nagsarita iti parke? Apay anak isinarak ka pay lang kan kuana. Saan ka di nagsaritahan tanday ta abanag? Ar-aramidag ti amin na pamuspusan. Amumot asana ko na nagparangkin ko na iti kalabas. Jerry, no talaga mo't lang ay ayatan nak. Sinaamon tinasingad agayem ko ani Meli. Oh, apay anak sinay ka itinaunag. Narigat ka ding aramidan ti ibagbagakkan ka. Kasanon na maamuan na nga dagayam relasyon ta. No naisina mo day dya babae, di umadayutan, kat agdan natan akas-agasawa. Anya? Ay, ayatan ka unay, Jerry. Tsak kayat amapukaw ka kanya. Loko ka, Jerry. Oh, apay anay bagam ti kasta kanyak, Jose. Pinaglubon mo tandag iti agbest friend Meli ken Zeta. Maditi kasta nga aramidam gayam.
Pasakitam lang dagiti babae. Jose, agpada ngay ayatek dagiti duwang agayam. Iso adyak mat maisina ni Meli. Gaputan na singpat kan man nakaawat. Matlagayam. Rumbang amay salang ti pilyam kadakwada. Mapilyanak, Jose. Daytan tirigat na gayem. Kasanon numaman ni Meli nga dagayam relasyon nyo kini Zeta agayem na. Dakkal ariri dayta. Ang mga nonya pa'y ti aramidan kan ni Meli. Agan an nadaglatan gayam. Uray no anya teramidat. Agpada nga agayatak kadagiti dua. Meli, apay ang nakaulimak ka? Pampanunotag laang ti sitwasyon mi ka ni Jerry. Ha? Tunggal at dapapanan mi. Kanayon nga agap apura apumanaw. Anya? Sa bali pa yun ti agparparik na kanyag. Amangan no at damutan sa bali a babae a pagluklukwan na. Meli? Jaklakit di ipalubos akasta ti aramidan na. Gaputa ay ayat at launay. Amangan no pudnumat dahi ta amarikrik-nam. Amumatan ti ugali dagiti daddo maalalaki. No makakita da iti napintas kan sexy a babae. Gayam, adok pa'y matditatikas ka ni Jerry. Amo? Ada nadamag ko, maipapan ka ni Jerry. Anya dayta? Nalaing ka nung aginom iti arak ijay lugar da. Kat no nakainom mutan, agsapulan iti riri. Anya? Saan la dayta, Meli? Damag ko pa'y nga agar aramat iti maiparit at droga ni Jerry. Pudno ka di dagita nga ibagbagam, Zeta. Kasta ngamin tinaamuhak. Kunak nga rod no nasingpat ni Jerry. Ada nakaamuhak, amadigayam ti ugali na. Ibagam kanyak, no asino tinakaamuam. Ako may salang agayam. Awanan dito'y ili tayo. Taga sa bali ang lugar namin. Anya? Iso ano siyak tisi ka? Sinaamlaangan day a Jerry. Tadagayam palimad na. Impagarup tayo ang nagsingpad. Nga madimat gayam ti aramid na. Adagayam bisyo na. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog, anak ko. Nanang, Apay, adda ka di parikot, anak ko. ni Jerry. Isumot lagayam asaanan nga umay diti balay. Tadagayam madi nga aramidan na. Anya, Naamuha ka ni Zeta nga agar aramat ka no iti maiparit nga agas. maaramid ni Jerry dayta, anak ko. Mariribo ka nag. Adda na kaamuha ni Zeta nga agar aramat iti droga. Una yan. Saan nga agliblibak kanyak ni Zeta? Nasingpat nga minday di agayam ko. Kanayon pa'y kano ti panagbartok ni Jerry ijay lugar da. Tinasayaat. Paliiwam latta dagiti tigtignay ni Jerry, anak ko. Nanang, Nadlaw kumat aman manon ti panagkuykuyog yukin ni Jerry. Impagarup ko pa'y ket di ano nagsina kayon. nanang, Ala, mapankan iti silid mo, anak ko. Rabi una yun. Saan anasaya at ti kanayon a panagpuypuyat mo? Anya? Agkita kayo kan ni Meli ita, Jerry? Wen, inawagan na kita di opisina. Saan ka amapmapan? Anya? Jerry, among kadi apadpadaksin na ka ni Meli? Anya ti kahit mo asawan, Zita. Ibagbaga na, nga amangan no agar aramat ka iti maiparit a droga. Anya? Naibaga na ti kasta kanyak? Wen, Jerry, dayta ka no ti madmadlaw na kan ka. Anya matan. Kasta gayam ti panangipagarup na kanyak. Iso nga agan anad ka kan kwa na. Samay sa. Anya pa lang agapong nga agkita kayo. Kat, ada akmat na
kan iti abay mo? Zita, Amom ka di amasaksakitanak. Tunggal balik sam tinagan na. Zita, saan kami pailangan nagwin na swas kinimili? Amom dayta. Ngam ay ayatan nakmat. Saan ka di? Manipod inyam amuna ka ni Meli kanyak. Nakariknak adagos iti ayat kan ka. Kat dagos mat nga inalak ti numero ti cellphone mo. Zita, di na kumamat parigatan na kastoy. Sika mismo ti simurot kanyak idi iti hotel. Tapno ibagagkan ka. Marigatan na ka mangisina kini Meli. Anya? Pasensya ka na. Jack maramid niya isina ni Meli. Nga uray ibagbaga ng awan ni Sir Bim a boyfriend? Amay sa ka nga adik kan Bartak? Saan na ka nga ay ayatan ni Meli, Jerry? Nagalas ti ibagbaga na kontrakan ka. Si Kamad Gayam day tamasabat ko dito'y sentro. Jose. Uwan Meli, kunak man nagkuyog kayo kini Jerry? Ha? Imbaga na ngamin kanyak itay ngagsabat kayo dito'y ili. Awan mo timbaga na nga kita kami ita. Naglukon day dya tao. Naglibak lagayam kanyak. Adadamagakan ka, may papan ka ni Jerry agayam mo. Anya day ta? Iti kan lapas ngamin. Nalamiisan kanyak ni Jerry. Ha? Pudno ka di nga agar aramak iti droga, tigayam mo. Anya? Maaramid ng kadiday ta. Ay, pulos asa na maaramid day ta tigayam ko, Meli. Di nantupay kaya tiyag sigarilyo. Anya? Sino tinang ibagakan ka nga agar aramat ni Jerry iti droga? Ni Zita agayam ko. Ha? Naamuan namat iti sabali at tao. Nga agar aramat ka no iti droga ni Jerry. Anya? Ni Zeta tinang ibagakan ka iti dayta? Uwan, Sige. Sana ko nagbayag. Ada pa'y papanak. mabit laang. Ni, kalat api manaw. Saan kami pilaang analpas anak sarita? Jerry, nagsarita kami itay kini Meli ijay sentro. Ket, Nagsabat kami. Nagadutim baga na kanyak. anya dayta? Adda ka no nakaamuan na nga agar aramat kay ti droga. Anya? Gayam. Ni Zeta ka no tinakaamuan na nga agar aramat kay ti droga. Jack amuno asino kadakwada tagparparbulahin. Jerry, nasingpat a babae ni Meli. Amang ano iso ti agsasaw iti pudno. Anya ti kahit masawan. Dagiti pamadakas nga imbagbagaken ka ni Zeta. Ket awan kinapudno na. Anya? Dadadaulan nakalaang ni Zeta iti gayim na. Tapno ison ti ayatam. Anya? Agpanunot ka man ana imbag gayam. Rumbang ngamin nga agpili kan kadakwada. No asino at talaga ti ay ayatem. Agdwa-dwa ka ni Zeta. Isa asinuot ko dito ili. Dayjay, nagturong iti may sa fast food chain. Umasidag ka. Sabali nga min titigtig na ni Zeta iti kan labas. Kastamot ta ni Jerry. Kanayon pa'y adamagan kanyak ni Zeta ni Jerry. Dahil tati may sa anak at lawag. Ni Jerry ti simrak matlang iti fast food chain? Simrak ka ni Zeta? Paliiwak, ida. Meli, apay di ka matanrumrumwat dito balayo. Di ka pa yan ag-reply kanya. Gayam. Anya ti aramidam dito balay, Zeta. Ha? Di nakawagan iti gayam. Taawan ti gayam ko nga ulag. Anya? Ulag ka. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy. Di ka mawatan. Anya ka diti pa rin. Pumanaw kan. Tama nga no anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Meli. Naglaing ka nga't pamaranga.
Kunak no pudpudno ka agayam. Ngam traidor kagayam. Meli, jak amo da kita nga ibagbagam. At dagayam relasyon nyo ka ni Jerry. Kat nakitak ti panangagak mo kan kwa na iti fast food chain, idi malamkalman. Anya? Traidor ka agayam. Pulos addi ka mapakawan. Meli, Napuskol ti rupam nga umay diti balay. Naglaing kang agpamarang. Pumanaw kan! Milay, pinapanaw mo mitadagos ni Sita agayam mo. Saan ko agayam dayjay ak traidor, tatang? Anya? Inagaw na ti kaayan-ayat ko. Limod gayam nga adda relasyon da ka ni Jerry. Ay, una yan. Mismo pa'y agayam mo tinangaramid iti kastakin ka? Wan, tatang. Jak ida mapakawan ka ni Jerry. Nagkalasin ti kasta nga ugali ti gayam. Traidor! Impod no aminan kanyak ni Zeta. Iso adyak mapakawan dayjay a babae. Nagsakit da ito ngayon aramid da kanyak. Milay, anak ko. Agbalin ka kumaanatibker. Saan ka apaidagal ka nagita apanubo? Wan, tatang. Lipata kun agayam ni Zeta. Kastamot ten dayjay a Jerry. Awawagan ni Jerry ti cellphone ko itay. Ngamjakon sinungbatan. Anak ko. Lipatak idan amaming pinsan. Nasakit ti inaramid kanyak ti mismo agayem ko, Mr. Lonely. Kunak no nasaya at agayem, ngam traidor mat gayam. Simre kak iti trabaho iti adayo a lugar, ket namimpinsan alinipat kon ti amin. Naglabas ti sumagmamano atawan, nadaanak matlang iti kaayan-ayat, nga isuitan tinagbalin nga asawa. Nasingpet, kan talaga mapagtalkan. Alakastan, katagyaman ak iti anusyo, anang yurnos, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Meli. Agyaman kami matiting ka pa nagsurat, pagayam a Meli. Husto launay ti inaramid mo. Alinikli ka mon, dagiti traidor agayem. Pulos ngawan tinasayat a maaramid dagita, no di kat pasig apang madakes. Ala, agbalin ko mga adal kan kadayta na pasamat. Ken, uray no kasta ti inaramid taken ka, sursurwam latta ti mamakawan. Bueno papagayam, yung kay nangaganti pa na kay drama ti pakasaritaan ngayong patulod ni Pagayam Ameli. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.